Góðan daginn, kæru vinir og velkomin. Við erum að fara í ferð sem að drottin veit hvernig er og fer og verður. En við aftur á móti vitum bara að hún er hafin en ekki hvernig endar. Það er gott eða ekki. Það er líka ágætt og betra að vita það að við erum með hann með okkur, sem að sé til þess sjálfur að þetta endi nú allt vel. Það eitt er alveg pottþétt, þó það er ekki margt í veröldinni og í lífinu sem gerir okkur það pottþétt að gera það sem að drottin er að gera og segja, þetta fer allt vel. En á aftur sjáum við yfirburði lifandi uppreisins Jesús og hvað hann er magnaður og merkilegur að fylgja. Bentu mér á einstakling, hversu mjög sem þú dáir hann, hrifst af og starfar fyrir og er tilbúin til að falla fram fyrir. Ég meina, í raun og veru, hvað getur hann gert fyrir þig? Eru orð frá honum nægjanleg fyrir þig til þess að þú gangir öruggur út í daginn með þá fullvissu að dagurinn að kvöldi muni enda vel alveg eins og hann er að byrja vel? Ég held ekki. Af því að þú og þeir og það fólk er að leggja einhvað á annan mann sem getur bara aldeilis ekki staðið við það sem hann er að segja. Jafnvel þó hann teldi sig geta variði og vendað, sumir segjast geta það. En þegar hólminn er kominn, þá er nú lítil vend þaðan að hafa. En svona er ekki Kristur. Hann segir, starfaðu með mér og dagurum verður hamingjuríkur dagur. Hamingjuríkur dagur. Hvað er hamingja? Hefur einhvern að velti fyrir þér hvað hamingja er fyrir þér? Kannski er hamingja fyrir þér, eitthvað fallegt hús, falleg íbúð, fallegir innastokksmunir og svo framvegis. En þetta er allt saman fallvall leikonum undir orpið. Þannig að hamingjan er ekki þar. Og aftur setjum við upp nafnið Jesús og segjum, þetta er hamingjuleiðin. Sem sagt, eftirfylgnin við hann, segir við mig, Konráð, dagurinn mun enda vel rétt eins og hann byrjaði vel. Og ekki bara þessi dagur, heldur dagarnir framundan. Og þetta segi ég vegna þess, alveg eins og þú og við öll, getum frá þessum stað horft tilbaka í Jesú nafni, að því við göngum í Jesú, og séð hvern hamingjundaginn eftir annan renna upp í lífi okkar, ekkert endilega að við höfum allatíð verið glaðasta fólkið, ekkert endilega við höfum alltaf haft fullt veski af peningum, ekkert endilega okkur hafi aldrei skort neitt, en þó segir drottinn, þér hafið það sem þér þurfið til daglegs framfæris. Er þetta mín saga? Alveg hiklaust. Ég get auðvitað ekkert svara fyrir þig, en þetta hefur verið mitt hlutskipti, alveg pottþétt frá því andartaki sem að Kristur kom inn í mitt líf. Og þá hefur þetta verið þannig. Það er hamingja. Það sem er umleikis, það er auðvitað gott. Við þurfum að hafa ákveðið umleikis fyrir okkur sjálf. En það er ekkert endilega hamingjan. En við svo mörg erum að reyna að finna og búa okkur til hamingju þessu að þeir einföldu ástæðu að þekkja enga aðra leið. Af hverju þekkjum við ekki aðra leið?
við til að mynda trúum ekki á Jesú Krist, finnst ekki vera mikill akkur í því að fylgja honum og við jafnvel erum svo forstokkuð og forpokuð að við lítum niður á kirkjuna og það er raun bara brandari að svo sé, ef svo er. Hver er ég? Hver er þú sem erum að líta niður á það sem að Drottinn setti sjálfur þangað til heilla manneskjuna, já, til hamingju manneskjunar. Og við sjáum ekkert í þetta. Það er að segja, sum á okkur. En aðrir mæra þetta og mæra með réttu. Við erum að mæra, en við erum ekki alltaf að mæra allt með réttu, að mæra það sem maður á og mæra það eins og það sé svo hamingja sem að við vildum, er á fúnum stóðum, er á feisknum grunni, er á grunni sem einn daginn fýkur burt. Og kannski menn eins og ég sem eru komnir yfir miðjan aldur, eigi sér þessa sögu hver af okkur sem er. Þannig að hamingjan, hún getur ekki legið í eigna stöðu okkar. En þar erum við föst, svo mörg. Ég er ekkert að segja þér neitt að þú eigir að losa þér þaðan. Ég er að benda þér á að hamingjan, hún getur ekkert verið þar. Vegna þess hversu fallvölt sú leið er og þetta veistu jafnvel og ég og þú hefur jafnvel upplifað og líklega upplifað það einhvers staðar á leiðinni á þínu lífsferli. Þannig þú sérð í dag að þar lá nú engin hamingja. Og hvað er eftir? Eitt, það er að segja, Jesús Kristur. Það er að segja, ef þú ert ennþá með hann á þeim stað sem hann eitt sinn var á, og það veit ég ekki neitt. Og ræð engu það, en get aðeins sagt til sjálfa mig, Konráð, þú vilt ekki að Kristur verði þér neitt annað en hann er þér í dag. Og hvað er hann mér í dag? Hann er mér allt í dag. Alveg frá því ég kynntist honum hefur hann verið mér allt. Og ég raun og veru og strangt til tekið þá stendur hann einn eftir og hefur gert núna í mörg ár. Og ég er sáttur við það hlutskipti. Ert þú sáttur við að eiga slíkt hlutskipti? Bara hef ekki hugmynd það. Eins og áður, maður hefur oft sagt að þá er ég ekki þú. Þinn þangi er ekki minn þangi. En ég get aftur á móti svara eins og ég er að upplifa þetta. Og þetta er upplifun mín að Kristur stendur orðið einn eftir. Svona sem eitthvað haldreipi fyrir mig. Og ég held að það sé nú bara besta mál. Þetta er engin áfellisdómur yfir einu eða neinu. Þetta er aðeins viðurkenning á því hvað raunverulega hamingja sé og hvar hún búi og hvernig hún lifi með mér áfram. Hamingja mín heitir Jesús. Happ mitt heitir Jesús. Þannig að við sjáum að viðmið okkar mannana er alveg rosalega misjafnt. Við erum að horfa hver með sínum augum á til að mynda orðið hamingju og reynum að skilja það okkar skilningi og sjáum hana í eignastöðinu okkar, í húsinu okkar, í bílnum okkar, í börnunum okkar og það getur alveg verið hamingjuleið, en það er ekki alltaf. Sum til að mynda börn fara með sjálfa sig út í tóma þvælu og sum börn eru þar að leiðandi sumu foreldurum bara áþjón og byrði vegna þess líferni sem þau völdu. Þau voru hamingja
Engi spurningu það þegar þau komu og fyrstu árin sín, þá voru foreldri sínum hamingja. En svo þau fullorðin fóru að taka eigin ákvarðanir og þá umsöglaðist það allt. Því að það velur hver maður fyrir sig því lífi sem hann vill lifa. Og eftir það kannski í mörg ár voru þau ekkert nema mæða. Það er ekki rétt hjá mér. Í allt og mörgum tilvikum, jú, er þetta rétt. Af hverju? Að sömu ástæðu og alltaf áður, það er ekki allra, Kristur er ekki allra. Með öðrum orðum, trúin er ekki allra. Af hverju? Það er ekki mitt að svara því. Mitt verk er að boða trú. Mitt verk er að tala um trú. Mitt verk er að benda á trú sem kost, sem hamingju leið. En mitt verk er líka að segja það að hamingju leiðin felst ekki og engan veginn og aldrei í því sem við eigum. Vissulega blessun að eiga eitthvað sem maður þarf á að halda og kristinn maður, hann hefur það sem hann þarf á að halda og ég er einstaklingur sem staðfesti þetta. Og ég hygg að þú í sömu stöðu og ég meina kristinn maður eða kona, segir sama. En einnig kristið fólk, uggið ekki að sér, gætið ekki að sér, séð ekki vakandi, getur mist flugið. Og hver mörg af okkur systkinunum höfum ekki mist flugið. Það svarar auðvitað hver fyrir sig hvað þetta varðar. En ég hygg að þeir séu allt of margir. Af hverju? Af sömu ástæðu og myndi gerast hjá mér ef ég misti flugið, að ég var hættur að ugga að mér. Ég var hættur að halda vöku minni uppi og þá misti ég flugið. Kristur í dag skiptir öllu máli. Og það eru líka sannindi sem að við öll svo sem vitum og þrætum ekki fyrir, að Kristur er hinn sami. Og við hvað eru við að miða? Að fyrstu kynnunum við hann, þegar allt í okkur hrópaði halleluja. En svo komu árin, svo kom reynslan, svo komu menn og konur í veg okkar sem okkur fannst ekkit vera neitt sérstaklega kristið fólk. Og okkur fannst sumt af þessu fólki bara vera verstu fílupókur og leiðindar, gæjar og kellingar. Og þetta er satt. Og hvað með það? Spyr ég nú bara í dag. Þetta fólk er bara eins og ég. En ef það á Kristi sínu hjarta, þá er hann þarna til staðar, reynandi alveg svo í mínu tilviki, að beina þessu fólki inn á réttan veg, með öðrum orðum, inn á sinn veg. Og þar er hann óþreytandi. Þetta er verkið. Hann gerir allt sem þarf til þess að við séum á okkar vegi, með sér. Þetta er verkefni trúarinnar. Og þar vill ég vera. Ég vill vera manneskjan sem tekur þátt í því með lifandi drottni að beina mönnum og halda þeim á þeim vegi sem að drottin opnaði þegar það upplaugst fyrir einstaklingi að Kristur til að mynda væri til. Við veitum alveg hvernig þetta er. Fyrir mörgum er Kristur ekki til. Og þeir bölva kirkjunni og reykja sér af því að bölva kirkjunni. Þvílík synd og skömm segi ég nú bara. Ég vil ekki vera þar. Ég vil vera þar sem að drottin er boðaður og framborinn. Og ég veit hvað ég þarf til þess að þetta allt saman sé uppi. Ég þarf að vera vakandi trúnni minn í dag.
Og hver vakir fyrir mig í minni trú ef ég geri það ekki? Enginn. Af því að það getur enginn borðað fyrir mig að dæmi sér tekið. Sé ég svangur, þá sest ég til borðs og borða, já, í gegnum minn munn. Það gildir sama trúna mína. Í gegnum mitt hjarta streymir trúin. Og hún fær fóður frá trúnni, já, í gegnum það sem ég hef til þess að næra mína trú. Og hvað er það? Það er bænin, það er lesturinn, það er orðið, það er samfélagi, það er kristnir vinir og svo framvegis og framvegis. En þetta verður allt saman samt ekki svo stærð eins og Kristur verður þegar hann og þú eruð orðnir saman í þessu. Í raun og veru stendur hann yfirgnæfandi yfir allt þitt líf. Og hvað er eftir? Bræður okkar og systur. Það stendur eftir. Fólkið sem brýnur okkur, sem hvetur okkur, sem vill stappa í okkur stálinu, það stendur eftir. En hve margir gera það? Allavega nógu margir ef við viljum til að við höldum okkar trúarlífi vakandi. Þannig við sjáum að þetta er allt til staðar og það eru bara hreina lygar að segja að þetta sé ekki til staðar því að Drottinn sjálfur sér svo að þetta sé til staðar en mitt að sækja í það. Og það er hvatning ræðunar, predikunarinnar, kennslunar og hefur alla tíð verið, hún snýst þetta. Með öðrum orðum, til að einfalda þetta ennþá meira, er ég og Kristus saman hér og nú. Og ef öllu rétt afstilt, þá endar það með því sem fyrst segi ég að Kristur fer að gnæfa yfir í þínu lífi. Ég og Kristus saman og ég segi það nægir mér. En þetta setur engan blett eða hrukku á það sem er að gerast og við köllum kirkju söfnuður. Það verður áfram þarna í sama tilgangi með sama gagni þar að uppberu og blessa. En Guðinn minn heitir Jesús og hann er einstaklingur sem gengur með mér. Með þessum hætti er kennslan vaksin sem við erum með upp úr Biblíunni. Og hún er rétt sett fram með þessum hætti og getur ekkit annað en verið neitt nema rétt sett fram því að svona er kennslan sem Kristur vill að við tilengum okkur. Þannig að kirkjudeildin, ég vil ekki svo sem gera neitt lítið úr því, að hún er ekki Guð. En hve margir hafi ekki gert hana strangtiltekið að Guð. Og þeir benda á aðrar og segja, þetta er nú ekki nógu gott. Hrokinn er út allt. Trúir því? Kristur vill blessa. Og þegar þú ert komið með þá hugsun upp að kristið fólk séu bræður þínur og systur, þá ferðu að elska þetta fólk. Bara rétt eins og þú elskar systkini þín, já, sammæðra og samfeðra. Það slettist upp í systkina hópnum, það er alveg rétt. En samt er það þannig, ég þekki engan sem á bakvið alla gremjuna sem að gísu upp, ber ekki elsku til systur sinnar eða bróðurs. Er það ekki rétt? Jú, þetta er þannig framsett að lifandi Guði. Þannig að neistinn er til staðar. Við þurfum að blása eld í þennan neista til að afverði glæður. Og þá förum við að sjá ýmislegt í alveg nýju ljósi. Sjá ýmislegt eins og er og var og við okkur líka svo vel við þegar það gilti.
Það er hægt að endurvekja allt gott aftur. En það gerist ekki að við förum ekki út í þá vinnu sem þarf. Þess vegna segir Drottinn meðal annars, vakið. Hér og nú er tími til að vaka. Hér og nú er andartaki þar sem ég geti sogað inn í mig einhvað sem leiðir til þess að ýmislegt fer að slokna í mér með tímanum. Það gerist ekki í einni svipan, það gerist með tímanum. En ég hef vörn uppi, ég vaki í lifandi Guði. Ég og hann saman í dag er málið. Og það er það sem að kennslan vill gera og trúin vill setja fram, er þetta vakni í okkur. Þessi staðreind. Og þá hefur líka margt lagast og færst til betri vegar, en þetta er ekkert af þessu einhvað sem við slugsustum með og veljum að gera núna og svo ekki fyrir eftir hálft ár aftur. Ég held að þú borðar ekki hálft ár og þá náttúrulega lifur það ekki af. Og þetta vitum við. En samt erum við að láta trúna í okkur slugsast og sogast og dragast úr okkur. Og hvað kemur í staðinn? Ég held þú vitir það. Það eru þessar tilfinningar sem þú hatar. Viðbrögð sem þú hatar. Og þessi viðbrögð sem þú hatar samtiltekið, þau eru smátt og smátt að yfirtaka öll gömlu svæðin sem að frelsunin hreinsaði burtu. En þú með valið þínu og vökuleysi, ef svo má segja, ert aftur að fóðra og þetta er smátt og smátt að yfirtaka öll sín fyrri svæði. Og svo, eins og þú varst, ertu ekkert nema gremjan. Hverjum er það að kenna? Þú bendir sennilega á einhvern annan sjálfan þig. En þú verður, minn kæri vinur og vinkona, að draga hring utan sjálfan þig, því að það er engum öðrum að kenna að þú vakir ekki nema þér sjálfum og sjálfri. Er það ekki? Þú veist þetta. Hættu þá að kenna öðrum stöðu þína í dag. Því að þú veist þetta. Skoðaðu frekar söguna þína. Og athugaðu hvort þú finnir ekki einhvað sem olli þessu. Ég held þú vitir svarið. Ég held þú vitir ástæðuna fyrir því að svo sé fyrir þér komið. En þú leyfðir að endurvakna í þér allt sem olli þér svo mikill í gremju hér í eina tíð og hún er komin og það hefur bæst við hana. Hún er orðið verri, hún er orðin meiri. Þetta er ekkert líf. En hver setti þig þangað? Þitt eigið val. Þín eigin verk, þín eigin hugsun, þín eigin markmið. Sem er ekki lengur það að dásama nafn Jesú, setja það fram eins og kostur er, hvenær sem er, af öllum mætti okkar og trú, þetta er ekki lengur uppi. Í Biblíunni heitir þetta holdsins verk. Andans verk trúas manns er ekki svona. Þau segja alltaf, horfðu til krossins. Horfðu til hans sem þar var neldur. Horfðu til hans sem að steig upp af krossinum. Já, hann var reynda grafinn. Þannig að gröfin hélt honum ekki. Þetta er hann að bjóða þér. Alveg svo Kristur fór í gröf, mun þú fara í gröf. En Drottinn segir, þú ræður þig sjálfur hvort þú rísir upp úr gröfinni, alveg svo ég, eða verðir eftir í greipum heljar og dauðans.
Hvort viltu? Ég veit alveg svarið og Drottinn segir við þig, þá skaltu fara þá leið sem að ég er að velja fyrir þig. Trúa og treysta mér. Ertu til í það? Spyr hann mig, ég er til í það, já. Ég er búin að gera það í yfir 30 ár og ekkert að fara neitt. Eins og alltaf áður, þá get ég ekkert svarað neitt nema fyrir mig þegar kemur að þessum málum, því að þetta þarf að vera mitt val og þetta er mitt val. Þú velur fyrir þig. Þú velur fyrir þig að bölva kirkjunni ef þú vilt það. En ég segi, er ósvinna. En þú munt líklega halda því áfram. Og ég ætla svo sem ekkert að banna þér það. En ég segi, er ósvinna. Þannig við sjáum, það er að ýmsu að hyggja og það er að ýmsu að huga. Akkur eru menn að bölva kirkjunni? Akkur eru menn að bölva einu og öðru? Þeir eru gramir í hjarta sínu, þess vegna gera þær þetta. Kirkjan hefur ekkert gert þeim, en samt bölvaðir henni, að þeir eru gramir í hjarta sínu. Við kenna, þetta er allt henni að kenna, þetta er allt honum að kenna, hvernig henni er komið þeir fyrir mér, og þetta er í grunni það sem að svona hugsun byggir á. Þannig við sjáum að það er að ýmsa hyggja. Og þetta vekur spurningar þær til að mynda hvernig lífið við viljum lifa og hvað er fyrir okkur hamingja. Hamingjan felst í því að ganga veginn sem Kristur hefur lagt. Og þar er hún 100%, hún er hvergi annar staðar. En ef þú sérð ekki Krist, þá myndir leita hamingjunar þarna, þarna eða þarna. Og fara svo annar hring, þarna, þarna og þarna. Og svo annar hring, þarna, þarna og þarna. Allt skamminn sæla sem hverfur. Eins og allt annað sem er ekki rétt byggt niður á þeim grunni sem stendur. Bjargið sem haggast ekki. Það er til. Það heitir Jesús. Og hann býður þér og mér og okkur að standa á þessum kletti. Og það hef ég gert í yfir 30 ár sem ég hef sagt. Og það er ýmislegt gengið á. En ég er hér enn. Og segi, er ekki að fara neitt. Og segi, sá sem sigraði stendur sem minn brimbrjótur. Og þú sigrar hann ekki. Væri hann sigranlegur, væri löngu búið að sigra hann. En hann er ekki sigranlegur. Hann er ennþá þessi brimbrjótur sinna mann og kvenna sem hann hefur tekið aðstýri á þessari jörð. Og það mun gilda áfram. Man segir, komdu yfir til mín, ég er að bjóða þér það. Hver sem þú ert, komdu yfir til mín og taktu þér stöðu í þessu fyrir aftan hennar brimbrjót og það mun ekki skaða þig neitt hvað sem gerist. Þú munt aðeins fá á þig kannski eitthvað puss, smá skvettur, en aldrei neitt meira en það. Þetta eru þau fyrirheiti sem Drottinn gefur og hver sem þekki Krist veit ekki þetta. En samt er hann að ströggla. Samt er hann að ítreka og endurtaka við sjálfan sig hvort hann nenni þessu lengur. Svona er maðurinn. Þetta segir við mig og þig og okkur menn, við erum veiklundað fólk. Allur okkar styrkur sem færi til fjöll býr í Jesú Kristi. Þú getur verið þessi manneskja sem færi til fjöll.
En þú gerir það ekki nema í Jesú Kristi, í trúðinni á hann. Með öðrum orðum, hann gerir það. Hann gerir það í þér. Þetta er leyndardómu sem Drottinn er að flytja okkur fólkinu. Og þetta er sömu orð og hann hefur flutt fólkinu frá því að hann hóf starf sem í gegnum apparat sem heitir kirkja. Ég og þú tilheyrum henni. Við erum hvött til þess að vera þar. Það segir í orðum Páls í einhverju bréfanna að sumi vanræki sínar safnaðar samkomur. Við í dag köllum þessar safnaðar samkomur kirkjuna. Það er það sem við gerum. Og við erum að tala rétt mál, því að kirkjan er kirkja. Og það er góður staður að vera á, kirkja lifandi Krist á jörðinni. Það er besti staðurinn sem að ég hef verið á í mín 68 ár sem ég hef fengið að lifa á þessari jörð. Hver mörg árin í viðbót verða veit ég ekki frekar en þú. Hvað þitt líf varðar, en þetta er dagurinn. Sem Drottinn ætlar að blessa mig á. Sem Drottinn vill að ég sé blessun fyrir aðra. En ég vel hvort ég sé það. Þess vegna held ég í trúna. Þegar ég vil velja það sem er réttara, sem er betra, sem er skárra, sem er best fyrir mitt líf og leið akkur fyrir Guðsríkið og jörðu. Því að Guðsríkið og jörðu vil sína góðu verk hjá fólki sem Drottinn hefur tekið frá. Og það er engin spurning um það að Drottinn á fjölda mann og kvenna á þessari jörðu. En ákvörðun mín, ákvörðun hvers og eins, að taka hvort við viljum stunda verkin á þessum akri. Það segir Kristur að verkamenn séu fáir, en agrarnir breiðir og þeir hrópa á uppskeruna hún sé færð í hlöðu. Þetta er auðvitað áfellisdómur yfir kristna menn. Það verði ég að viðurkenna. En þessi áfellisdómur hefur fylgt trúargöngunni því þetta stendur í orði Guðs og við erum ennþá árið 2022 að lesa þessi orð. Það hefur ekkert breyst. Af því að hvert og eitt okkar hefur ákvörðunar vald yfir sínu eigin lífi og ræður hvað það tekur sér fyrir hendur. Ræður hvort að noti daginn til að bölva kirkjunni. Nota daginn til að blessa kirkjuna. Nota daginn til að vera trúuðum til aðstóðar og vináttu. Ræður þessu. Og enginn nema einstaklingurinn. Ég vil standa með kirkjunni, alveg svo ég hef gert frá fyrsta degi í trúnni og ég stend ennþá með kirkjunni. Og ég segi, hún er það besta sem hefur komið fyrir þessa jörð. Þessa fallna jörð. Kirkjan er ljósið á þessari föllnu jörð. Og hver margir fall ekki fram fyrir þessari föllnu jörð og tilbiðja það sem er fallið, dautt og grafið í raun og veru. Við sjáum að í þessu er ekkert vit. Ég vil ekki tilbiðja þetta niður falla fram fyrir þessu og til hvers, þetta er ekki neitt. Ég vil falla fram fyrir því sem Drottinn er með hér og jörð og hvað stendur eftir? Kirkja hans sjálfur, Jesús Kristur. Þetta vil ég falla fram fyrir
og ég er að tilbyða það sem er rétt. Ekki það sem er dautt, það sem er fallið og við að eyðast. Hvað vitir því? Hvað er það annað en bein tíma eyðsla? Og trúnni minni og mér sjálfum er meinilla við að eyða tíma mínum ekki neitt. Þess vegna ver ég tíma mínum með lifandi uppristum Jesú Kristi. Og það skal vera árangur á því. Kannski ekki alltaf sýnilegur, en árangur. Og hvort viljum við? Við viljum árangur, það er engin spurning um það. Og ég skil það vel. Verið þó þar sem hann er tryggur. Göngum með haminginu sem heitir Jesús. Göngum veginn sem hann er á og er leið minn hamingju vegur. Og þegar hann hvíslast, þá er mitt að stoppa og ég spyr Herran, Drottinn, hvað af þessu er hamingju leiðin? Þangað, snúa við eða beint áfram. Hvað af þessu er hamingju leiðin? Og ég get sagt þér það, ef hann væri ekki einstaklingur sem virðir val mitt, þá væri hann ekki með neinar þessar þörgötur á minni leið. Krossgötur á minni leið. En þær eru þarna. Vegna þess, hann vill sjá hvar ég stend í minni trú. Vill ég fara til vinstri? Vill ég fara til hægri? Vill ég fara tilbaka? Eða vill ég halda áfram? Sem er vilji Drottins með mig að gera. Og ég held áfram. Hvað með þig? Fórstu til vinstri? Fórstu til hægri? Eða snerirðu við? Eða fórstu að beint áfram og hélst vegferðinni áfram sem þú varst á? Og ég get sagt þér það að það var rétta valið. Það verður gert það. Þá mun Drottinn heiðra þig. En svona vinnur hann með menn. Að því hann gaf þeim ákveðna gjöf sem heitir frjálshugur, frjálst val. Og þú vaknar inn í hvern dag með þennan frjálsa huga og með þitt frjálsa val, að því þér er það boðið, þér er gefin þessi leið. Og þetta er það sem við þurfum að velja. Og þetta er það sem á að boða. Þetta er það sem á að segja við trúað fólk, bræður og systur, og ekkert annað. Því að þetta er það sem að Drottinn vill að ég viti starfi eftir, geri. Þetta er allt á minni könnu. Ég segi, mín hamingjuleið er hún að hafa fengið að ganga með Kristi í þessa áratugi að baki. Hamingja. Það er ýmislegt gerst á þessari leið. En hamingja samt. Af því að Drottinn er með.